اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorar bái. Te hás gorí añárar zibá niki onora sino, zibá Faruk, ar uggwá asé Junaid, onora social media r modde itará beca beci, ende sine der bútore itará beca beci Rohingyar activity, zin niki film ókkol, video ókkol, zin niki Rohingya koum olla hajot gorí dingila kessú video ókkol bana de. Añárar uggwá duwá bái loi raijja onorar muúntu házir óiyi. Tóile añárar báiyain iín óilde asé kessú onorar Rohingya adijja báiyain ókkol, itará kessú Rohingya koumor kessú aijja hotábattára hobolla buli óre onorar muúntu házir óiyi. Tóile añárar bái ibát foila cúrur modde sual goijjum de añí, zibá niki añárar Faruk asé, Mastor Faruk, ibáttun añí kessú Rohingyar babote Arkanor bútore kessú military ókkole Rohingyare genocide goijjé de iínor babote kessú ibáttun añí sual goijjum. Ar onora furanti foijjonto añárar video iri onora saiba buli añárar torfóttun acá gora zar. Ji, tóile mastor sáb, foila sátor modde onor forisoigan añára zin niki añárar báiyaindóre, añárar video ókkol saá de báiyaindóre onora forisoigan diba de, one ekkána gorí añárar báiyaindóre forisoigan dona. Accá, ji, cúkuriya mastor sáb onore yó. Tóile foila cúrur mazé añí forisoigan, añár nam óilde Muhammod Faruk, ar añí táki de ene Kutupalong táki. Ar añárar ham hoitó sailé mottor añára yar age oinno haz goijjílam, yar muúntu añárar ekkán beci cók. Ar añárar zedún dukk ókkol asé, zedún hoctó ókkol asé, añára Rohingya zehón genocide óiye, añára uggwá lók koum, iínottú beci kenza asé, sisine dahábolla óile añára ekkán journey cúru goijjí. Yían óilde film or mazé añára dóilla dóilla hoctó fai de sisi yían dahábolla añára sisi yían goijjí diya. Toi ar uggwá dhaka asé. Tóile onor sual óibo de, foila ek lombor sual óibo de, kessú añára Rohingyar koum, zin niki ingila 2017 salor modde Bormar hókumote military ókkole Rohingyare genocide gorí óre Bangladecor modde duñrai diyóre refugee banaiba foijjonto, aijjó foijjonto, 2025 salor foijjonto aijjó Rohingya refugee óite ekzonó repatriation ói no fare. Tóile Rohingyare repatriation mani Bormar hókumote zulum goitté goitté abar zulum goijjé, ar Rohingya koum hoó de íba Arkanor bútore zaiyó no farer aijjó foijjonto. Tóile ar añára Rohingya koum iín hoóñtte Arkanor bútore zai faribó de, ar keén goillé de asé añára Arkanor bútore Bormaye añárare hongila goillé razi gorí óre añárare decór modde wafes loi zai faribó de, ar añárattún ki gorá foribó de, iín ekkána gorí añára Rohingya báiyaindóre Arkanor modde wafes firi zaite, Bormar hókumote añárare zodi Rohingya hoiyóre temmen no goré dói tákile, ar Rohingya buli hoi mani no ló dói tákile, tóile ar Borma loiyóre añára Rohingya koumottún ki gorá foribó de, ar añára eçe hoóñtte keén goríyóre añára firi wafes zai faijjum de, iín añárar báiyaindóre ekká buzái do. Cúrur mazé hotá mastor sáb yían óilde sailé zetará niki video sar onora, ziyán niki ono sual goijjó duniya ekebare zane fán. Ji. Añára koum, añára zan mozin, añára agottú lóti házar házar cót cót bosór lóti koum ibá duk far. Kessúye estemal goré, kessúye añárare cúndor gorí loibolla rasta dahá zar, kintu fon ekkán ki no óiyo, añára torki ai no fari. Añára foila cúrur mazé zehón manúic ókkole hoó de añára duniyare zanai, añárare zulum goijjé, añára hók hári loi féle, añára duniyare zanabolla bóle añárattú házar házar activist ókkol, házar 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 ókkol, leader ókkol aiyóre añárar muúntu haz goijjé. Kessúye hóraf ham goijjé, ar kessúye gom ham goijjé, bout dóilla manúic ókkol asé. Tarfor zaiyóre añárar báiyain ókkol asé, dóilla dóilla group ókkol báiyain ókkol asé, iíne bout dóilla dóilla zagattú ki goijjé, kucíc goijjé, kintu nakamiyab óiye. Tóile aijja kamiyab óne ziyán niki óiye, añára to itare buzai sai, organization buzai sai, ere házar házar asé, si dóilla dóilla, si dóilla, añára fisóttu ki óiye? Añára kintu kamiyab óiye, si rasta lon no fai. Tóile añára lot fainde rasta óile mottor añára yar age añí zehón online ma haz gorí, to kessú kessú manúic ókkol añára dec kengóri fainde manúic ókkol sual ókkol gorí. Ar kessú ódde tuáñra manúic aiyó Arkanor mazé aiyó añára zuddó gorí, ham ókkol gorí. To yían goríbar to tará ekkán dor aái zagói de. Yían mazé ekkán hotá de, manúicottú biccác. Añára Rohingya koumottú aijja etó bosór foijjonto ódde añára Rohingya koumottú biccác ódde uri giyé. Biccác kiyólla uri giyé, añára dec loi foijjonto biccác uri giyé, añára zara zara ettefak ói ham goijjé biccác uri giyé. Foila cúrur mazé añára dec faite óile añára to honikkattú no fainde no fainde dec yían. Añárattú Mog bagi loi buzolli yó, Bangladecor sorkar loi buzolli yó, ar zone bisar den añára bisar no fai, añára hoi félai raijjí. Kintu bi arekkán siz óilde biccác añárattú uri giyé. Ehón añára uggwá fuare koumor hoódde tui Arkan lobi na, tui te fissá zabi. Ita to biccác uri giyé. Ki añára zebate estemal goijjé. To añárar kessú sarigwá bái asé, e sarigwá bái zodi añára zodi ettefak ói zodi añára zodi haz gorí nile mottor añára dec 100% loi faijjum. Yá sóiya, ek báiye hono ekkán goille to ar báiye dei no fare. Ei koum íba hóraf, ei guruf íba hóraf, zar bútore dei no táke. To zetará niki decór mazé zuddó goríbolla buli hoitó sa, ítara dhoora. Hoito añára bái guruf íbar biccác gorí íbare goillám. Añára tiba gom lagi diriya. Sar forborti sar de ar guruf añáre mari félaibo. Ene taráttu dhor giyé. Iben añáttu dhor lage. Añára uggwá hon maincé hoito fare, tuáñra Arkan zon zai, Arkan zon, añára Arkan zon, hoçé zaitam. Hono uggwá torika loi. To zehón añára zodi ettefak ziba niki bái ókkol asé, ettefak óile zene niki Mog bagi, ítara uggwá guruf dahá zar de. Ítarare lakó lak, añár zana mozin, maincé de 80,000 buli 10, 20, 70,000, 60,000 foijjonto ítara manúic kini diye. Fous ói giyé. To ta ettefak óile manúic oneke dekó, ettefak óile to manúic dhor no lage, yián to dhor lage. Tóile baitto hoó, añárattú ziyán niki biccác gil goi, biccác yián ana foribo, biccác yián anile añára ettefak óile onekene biccác ani. Be maincé bekkún ettefak, ettefak hondin no. Añára to biccác yián niyani. Koumor añára haz gorí nile bekkún mili zodi biccác anile, zar bútore de Arkan zaibó, añára ekkán. Ar zone bisar diyé, nizor ham, nizor decór ham nizottú gora óibo. Toi ebar añára Arkan baile. Mane baitto hoó nizottú zuddó buli hoó. Niki Mog bagi hoó de añára Rohingya mani no hoó, diyo añára Rohingya mani no hoó. Ar kissú ingila Bangladecór hókumotor fottu Rohingyare kissú ingila repatriation goráibolla buli tará uggwá agreement goijjíl de asé. Íbar modé Bangladecór hókumote íbar modé ehón ki no, kamiyab no. Tóile kamiyab zeto no, ehón Bormaiyó mani no loilé, zodi Mog bagiyó Rohingyare mani no loilé, tóile ar Rohingya iínore hontará mani loibo de. Iínor babute tuáñttu hoddúr experience asé, añárar bái indore ekkán gorí buzái do. President oto hoi faile to añára Bangladecór, to ibá añárar hoire ekkán acá dir, añárare loi zaibo. Ekkán cót to ekkán hoilam. Añára aijja cóto cóto bosór loi añára hañdi sai, guzori sai, jinisot guzori suri mari bekkún duniya loi dahái sai. Añárare hone ki solution no de. Bormar koume dibo, iti dibo, ei ítara ottu maze maze hoór, añára loi zaibo, añára bóle eddo gorí dibo, eddo gorí no dibo, kintu tará kintu bekkún bodda bodda plan. Añára loi zaibo, to koumore dóngco goríbo de. To tará saá de añárar koum ibáre nasnobud gorí fela bóla. Baitto gorí saile mottor añárattu uggwá koum dóngco gorí saile mottor holom no felaile, ítara zodi beksa no felaile manúic uggwá dóngco ói zaibo. To añárattu holom no felaile, añárar beksa no felaile, añárar uggwá na koum hísabe tará zahir gorí. Tóile nizor dec lobolla buli nizottú lamaribo, ar hono solution nai. Biccác gorí óile nizor dec añára fainde nai, manúic to koum. Uiththé de ítarattún, tarare mani support gorí óre fura koumottún, Arkanor modde zin niki ducmon ókkol, Mog bagi ókkol, military ókkol asé de asé, ítarar loi óre mukabela gorí nizor hók añárattú luwa foribo. Tóile oinno dece mani tuáñr hotá loi añárare hono dece, hono ICC e, hono Argentina court-ottún, hono dece añárare dece loi no dibo, hoito sodiri. Tuáñr baitto hotár modde. Accá, tóile thík asé, yián añárar ekkán main point honnán hoilé, Mog bagi hoó de Rohingyare zin niki añára mani no loiyum ítara, Bangali lumiyo. Ehón Bangali lumiyo hoilé añára Bormattú aiccí de hoçé Bangladecór modde. Añárare Bangladece toitta sára diya refugee hísabe tará añárare modot gorí zar. Yián Allah buli óre añára Bangladecór hókumotor to zonogonor añárar torfóttu beca beci welcome. Tóile ehón kiyólla hoilé Mog bagi hoó de íba Arkanor bútore yar age no accíl, Mog hoó de íba no accíl. Kintu accíl Mog ín Bormar modde hókumotor hamor modde goillé de, yiánor modde ítara yó añárare hoó de Bormar fúañti mili óre ham goijjé de zinis. Luma Rohingyare Rohingya buli hoi mani no loiyum, ítara beggún Bangali buli hoi óre, ítara mani ehón Bangali hoó de, ítara Bangali lumiyo kintu añára tarare Rohingya buli hoi óre mani loi no faijjum. En hoilé añárar bútottu zine báiyain hodún uiththé de Arkanor modde ham goródde asé, itarare fura koumottú ettefak sáte miliyóre Rohingya koumottú hátiyar dórai baade itarar loi mukabela añárar dec añárattú luwa foribó. En hoito sodiri tuñí. Ji, ji. Ji, ji, beca beci cúkuriya báiyain. Tóile hás gorí añárar ar uggwá bái, ji, beca beci cúkuriya báiyain. Tóile hás gorí añárar ar uggwá bái, zibar nam niki Mastor Junaid, añárar koumor báiyaindóre beca beci engilla kissú koumor báiyaindóre bála bála ham ókkol, bála bála hotá ókkol, bála bála maincóttun hazot gólode dingilla, maincóttu beci interesting, mani maincór dilor modde rahám lage dingilla kissú video ókkol upload gorí dingilla uggwá content creator bái, ibáttu kissú añí kemor babute kissú zin niki engilla ham ókkol de asé inor babute usal loiyum. Tóile mastor, tuáñr foriso óibo de, tuáñr namman diba, añárar báiyaindóre buzái diba, ar tuñí zase ki haz gorí diya, ekkán gorí añárar báiyaindóre buzái diba na. Assalamu alaikum, añár nam óilde Junaid. Toi bout báiyainde sine ar bout báiyainde no sine de asé. Toi añára age bout dhoilla ham goittám, content creator goittám, baade bibinno sóri ókkol goittám, ehón sirif ekkán gorir ki buli hoile filim mara, endilla dhoilla bodhoilla, añára Ruáingaré ki goijjé, ki no goré, muúntu endilla sis bis ókkol añára tuli dóribolla sair, hoçé buli hoilé social media mazé añára Ruáingar zin itihas asé, añáráre hone hone zulum goijjé, hone hone modot goijjé, beggúnoré tuli dóribolla añára endilla hodún ham gorí, zin niki filim buli hoó onora. Toi bout báinne support goré de asé, bout báinne support no goré de asé. Toi añár nam óilde Junaid, añí Kutupalong táki, toi zai no faribó. Mani eçe zaile ítarare beca beci folosi ókkol, laloc ókkol dahái baade ítarare kidnap goré de, yiánoré buzáito sóddiri. Tóile ítarare añárattún, ítara kemor bútore zodi mani ítara duddán gorí hái no fare dói tákile, ítara geramot zaiyóre ham horos goittó zat diri, kessú gór bari sola foré de yiánollá. Tóile ítara zodi eçe yó zaiyóre zodi hamai no faille, kemor bútore yó zodi tákiyóre fucá duwa hamai no faille, ítara háibo keéngorí, ar ítarare keéngorí hone loi zadde, keéngorí yóre loi zadde, yián ekkán gorí buzái do. Zaibo de manúic íbattú ek lombor ettefak foribó. Yar fore zai ítara zeçé zaibo eçé mani sair fañs zon fúañti táa foribó. Zodi ekzon ói en hoilé hámaka ham gorí dibo. Toi hás gorí añára beggúnttu mani fúañti zonnan ki cúndor di. De honó ekkán ham mocorar sáte goillé Allah eddo sát di. Yíanolla buli mocorar sáte mani ek mut, mani ek hotár babe zodi sole don hoilé honikka honó halotor mazé kessú gorí no faribo. Ji. Ar mani outside mani bibinno dóronor añárar bái ar mani endilla bout bái enne hás ókkol goríbo. Toi hás íba hondilla gorí goríbo buli hoilé mottor ítara hamot zaibo de manúic íbattú ek lombor ettefak foribó. Yar fore zai ítara zeçé zaibo eçé mani sair fañs zon fúañti táa foribó. Zodi ekzon ói en hoilé hámaka ham gorí dibo. Toi hás gorí añára beggúnttu mani fúañti zonnan ki cúndor di. De honó ekkán ham mocorar sáte goillé Allah eddo sát di. Yíanolla buli mocorar sáte mani ek mut, mani ek hotár babe zodi sole don hoilé honikka honó halotor mazé kessú gorí no faribo. Gorí ekkán sual goijjé de beca beci gom laiggé zuwa kélar babute ar Ruáingar añárar báiyainor student-or babute ekkán one sual goijjé beci cúndor laiggé, añáttu sualor juwabban beci cúndor gorí añáttu dito mone asé. Toi bái, zará video cúruttu céc foijjonto sai, tarare beca beci gorí ar lamba no hoiyum, e hotágan hoiyóre añára ki gorim, céc goríbolla saiyum. Hás gorí zin kemfor mazé añárar báiyain ókkol asé, añára tuáñrar dóilla. Toi hás gorí onoráttu ki gorá foribó buli hoilé, ek nombor zuwa no kéla foribó. Zuwa kélai añárare bout dóilla gorí fari. Maa babattúno duré rakí fare, yar fore añárare beci hóraf hóraf zagar mazé loi zai fari. Yáni sudda hañt boni zai fari, héntu baade añárar kidnap gorí fari. Añí zodi tuáñttú tiañ hodún loi, mari di, mari di fore ya, tuñí tiañ magile mottor no dile añáre kidnap hon goijjé ya. Toi hás gorí ínottú basibólla ekkán moksód asé de, hóraf ham no gorí bála ham gorá foribó. Bála ham añára keéngorí gorí faijjum buli hoilé, bála ham gorí de, honnár mazé cíka cíki goró, honnár mazé elómor hotá hoór, honnár mazé bála bála hotá hoór, e zagar mazé zaiyóre añárattú boi táa foribó. Ziyán mazé hóraf ham asé, ziyán mazé 1xBet buli héndilla bibinno dóronor game ókkol kélai, ehón añárar báiyain ókkol beca beci durot tolat fori zargói, Malaysia zargói, héndilla kidnap óiyore hon hontú hísab zargói, mani baf mar izzot foijjonto zargói. E kiyólla buli, sirif zuwa kélalla buli. Aijja Ruáingga mani ki buli hoilé mottor decó loi no fare, fonná foribólla bála security no far, acá gorí security faibo buliyóre. Añára zodi mehénnot gorí tóile hámaka security faiyum, añára fonná foribólla héndilla tokka ókkol faiyum. Toi añára zuwa kélaile ham no óibo, añárattú fonná fora foribó ek lombor. Fonná foille mottor hár ekkán sis solution ki óibo, somadan óibo. Beca beci añárar torfóttun welcome. Tóile añárar video aijja eddur. Kessú añárar kessú Ruáingar komitir babote discuss, ar kessú engilla nizor decór modde wafes Mog bagi ókkole military hókumote genocide goijjé de inor babote añí onoráre añárar duwa bái loi házir óiyi, tará kessú Ruáingga koumor hañsé message diyé de, yiánor modde beca beci añárar bái dunuware beca beci añárar torfóttun welcome. Ar añárar ziín niki hotábattára hoiyí, ze honó añárar bái indóttu zodi golti solti ódde ói tákile onorá beca beci engilla kéma gorí diba, ar añáráre ze honó ekkán búl ói dói tákile comment box or modde añáráre hoiyé ba buli añárar torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.